HPV ei hooli, kus sa elad ja siin Eestis on see probleemiks muutumas rohkem kui kunagi varem. Kas teie teate, mis on HPV? Ma ei ole varem kuulnud. Olen kuulnud, aga täpselt ei tea. Нет, ничего не знаю. Нет, впервые слышу. Ei tea. Нет, я не знаю. Sul on nüüd isiklik kogemus siis HPV-ga, et kas sa saad meile rääkida natuke, kuidas sa sellest üldse teada said ja nii edasi? Jah, et kahjuks on tõesti isiklik kogemus, mida ei oleks pidanud olema. Ja olime täpselt sellel hommikul, kui arst helistas, olime siis Inglismaa kõige suurema tipu lävel, hakkasime mäkke ronima. Naistearst ütles mulle, et nii kui tagasi tuled, lähed kohe operatsioonilauale. Et see on kõige agressiivsem vorm, et siin oodata ei ole mitte midagi enam. Minu jaoks oligi see väga suur šokk, sest et ühtegi sümptomit ei ole. Tulin tagasi. Mõni päev hiljem läksin operatsioonile. Lõigati siis suurem osa emakakaelast ära. Läks siis paar kuud, ma ei oskagi öelda, kas oli kuu või paar kuud mööda, et järelkontrolli tulla. Ja siis öeldi mulle, et kahjuks kasvaja on endiselt olemas, et kogu seda kudet ei suudetud eemaldada, siis ma läksin uuesti operatsioonile, mille tõttu mulle eemaldati põhimõtteliselt kogu emakakael. Mida mina selle kogemusega just õppisin, on see, et operatsioon ei ravi viirust, on kõige parem ikkagi ennetav tegevus. Et see tagantjärgi ravi on alati teatud riskidega, siis võimalused, et minu tulevane rasedus, kui ma tahaksin last saada, kestma jääks, on väga väikene. Minu lugu lõppes õnneks õnnelikult. Ma võtsin ennast käsile, ma muutsin oma eluviise, ma hakkasin väga-väga tervislikuks. Tõesti, sõin väga tervislikult, vaatasin kõik, mis on nagu sellised ained, mis soodustavad vähki, et siin oma toidumenüst välja. Ja siis aasta aja pärast veretesti järgi siis tuvastati, et mul on viirus läinud. Et see ei löö uuesti sisse, mis ei tähenda, et me seda uuesti ei saa. Aasta aega pärast seda, kui ma olin täiesti terveks saanud, mul sündis täiesti terve laps. Ja ma olen nii tänulik sellele, et ma sain õigel ajal jaole. Kuidas HPV meid siin Eestis mõjutab? No tegelikult puudutab päris palju. Tegemist on väga suure rahvatervise probleemiga, mitte siis ainult Eestis, vaid tegelikult üle Euroopa. Paraku on niimoodi, et Eesti on Euroopa keskmisest HP levikul pisut ikkagi ees. Ja iga aasta diagnoositakse kusagil 300 HPV poolt põhjustatud vähijuhtumit, üle 3000 vähieelses seisundi, mis on siis HPV poolt põhjustatud ja samamoodi veidikene üle 1000 genitaalkondüloomide juhtumit. Ja nagu teada, on HPV üks naistel emakakaela vähi põhilisi põhjustajaid, aga paraku on meil niisugune nagu kurb statistika ka meeste poolt olemas, et suu- ja neeluvähki põhjustab HPV just enam meestel ja see trend on siis ka paraku tõusmas. Ja mida see tähendab, kui HPV tüvi on kõrge riskiga ja kuidas on see võrreldav siis madala riskiga HPV tüvega? No madala riskiga tüved, ma ei taha öelda, et põhjustavad kosmeetilisi probleeme, aga nad põhjustavad healoomulisi nahamoodustisi ja limmaskeste healoomulisi moodustisi. Näitena ma võin tuua näiteks soolatüükad või siis needsamad mainitud genitaalkondüloomid. Nüüd kõrge riskiga tüved põhjustavad siis selliseid vähieelseid muutuseid rakkudes, mis siis pikalt, kui nad on pikalt avastamata ja pikalt ravimata, võivad potentsiaalselt areneda edasi vähkkasvajateks ning potentsiaalselt siis lõppeda ka surmaga. Mis erinevaid vähiliike siis HPV on võimeline tekitama? Kõige rohkem ilmselt teatakse siis seda, et HPV põhjustab naistel emakakaelavähki. Vähem ilmselt teatakse seda, et ta põhjustab ka häbeme- ja tupevähki. Meestel spetsiifiliselt põhjustab ta peenisevähki ning mõlemal sool siis
suu- ja neeluvähki ning pärakuvähki. nagu näha, võib HPV meid kõiki nakatada, seega võta julgelt ühendust oma perearsti, günekoloogi või ämmaemandaga ja testi ennast. Järgmises episoodis räägime täpsemalt, kuidas ennast kaitsta. Nii et püsi terve ja püsi teadlik.